Bonjour, donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo ouverture. Et qu'est-ce qu'on rouvre aujourd'hui? Et oui, encore du Upper Deck. Du Upper Deck série 2. Deux tins aujourd'hui encore une fois. Donc on se fait plaisir, on se trouve deux tins. Mais avant de rouvrir les deux tins, ici j'ai un paquet individuel de Upper Deck série 1 2017-2018. Donc on se trouve ça pour voir si se cache pas une Young Gun ou quelque chose de bon ici. Donc, sans plus tarder, qu'est-ce qu'on a ici? On a une Young Gun de Alan Fleury. Donc, Alan Fleury Young Gun, ça part bien. Ça part bien le break. Donc, une petite Young Gun ici de Alan Fleury. Pas le plus gros nom, mais ça fait plaisir quand même. Donc, une petite Aiden Fleury pour le premier pack individuel. Maintenant, on se trouve nos deux box. C'est un petit bonus, le pack individuel aujourd'hui. Un petit bonus dans l'ouverture. Et ça, on a bien fait, on s'est sorti une petite Young Gun. Donc là, on y va avec la box. Donc la carte, c'est Matthew Barzal. Matthew Barzal, la carte oversize. Et là, on sort les paquets de la boîte. 12 paquets par tin. Évidemment, je répète, 3 Young Guns en principe par tin. Donc en principe, aujourd'hui, on aurait 6 Young Guns plus notre Aiden Fleury. Ça nous en ferait 7. Et également des chances de Young Gun Canva et de Jersey. Donc on y va sans plus tarder. Premier pack, on y va avec une Robin Leonard, Panarin. On a une première Young Gun de Victor Edgecell. Victor Edgecell, notre première Young Gun. Donc, première Young Gun ici sortie. En un pack. Deux packs dans le fond, deux Young Gun. Puisqu'on a eu l'autre Young Gun aussi dans notre pack individuel. On y va avec une Yuri Portraits Rookie de Morgan Klimchuk. Yuri Portraits Rookie. Morgan Klimchuk. On y va avec le prochain pack. Taylor Hall. On a une Igor Ozgianov des Maple Leafs de Toronto. Et on a une Rookie Commons de Maxime Comtois. Rookie Commons. Donc, ça fait plaisir, une petite Maxime Comtois. Et un autre joueur que j'ai aucune idée vraiment c'est qui, des Maple Leafs de Toronto. Donc ici, on y va avec une Mikko Rantanen Yuri Canva de Mikko Rantanen. Feel the Thrill pour terminer le pack. Ensuite, on y va avec le prochain pack. Toujours seulement une Young Gun de sortie jusqu'à maintenant. On y va avec une Tyler Bozak Silver de OPC, version Silver. On y va avec le prochain pack. On a une Libor Zulak. Marquee Rookie de OPC Update. Donc toujours seulement une Young Gun de sortie jusqu'à maintenant. Ici, on a une Jesperi Kotkaniemi Marquee Rookie. Donc ça fait plaisir. Jesperi Kotkaniemi Marquee Rookie. C'est un des bons noms à avoir évidemment dans les Marquee Rookie. Elias Peterson également est le meilleur nom à avoir dans les Marquee Rookie. Ici, on a une Young Gun de Jeremy Lauzon. Young Gun. Jeremy Lauzon. Young Gun. Donc, deux Young Gun d'assez petits noms jusqu'à maintenant. Quoique la Jeremy Lauzon a quand même une bonne petite valeur, je crois, de 15$ US, 12 ou 15$ US. Donc, c'est pas mauvais. Ici, on a une Henry Yuki RU des Blackhawks de Chicago, donc qui est rendu avec les Sabres de Buffalo. Henry Yuki RU, Marquee Rookie Rétro. On va avec le prochain pack. Il en reste 3 avec celui-ci. On a une Andreas Johnson Yuri Portraits Rookie. Yuri Portraits Rookie de Andreas Johnson. Et on y va avec les deux derniers packs. Avant de passer à la deuxième box.
Et on a une Young Gun ici qu'on va garder pour la fin de cette boîte. Mike Riley du Canadien de Montréal. On a une Yuli Canva de Marcus Johansson. Marcus Johansson, une belle Max Domi. Et la dernière Young Gun se trouve à être, on va regarder si on a un bon petit nom ici. Juuso Valimaki, Young Gun, pour terminer cette box. Juuso Valimaki. Donc pas de gros nom, malheureusement ici pour les Young Gun. On trouve notre deuxième tin. On va peut-être être plus chanceux dans notre deuxième tin. En espérant évidemment être plus chanceux. Donc là, je rouvre la box un peu plus loin, vu qu'il y a bien des cartes qui traînent sur sa table. Fait qu'on a Brooke Besser pour la Oversize. Et là, désolé, j'ai bougé la caméra. Et là, on y va avec nos 12 packs, en espérant un bon petit nom ici. Donc on y va avec le premier pack, first pack. On y va avec une Dylan Dubé Marquee Rookie Rétro de Dylan Dubé. Marquee Rookie Rétro. On va avec le prochain pack. Mikael Rasmussen Yuri Portraits Rookie de Mikael Rasmussen des Red Wings de Détroit. Pas un mauvais nom. Pas connu une mauvaise saison recrue. Pas joué à temps plein non plus, je crois. Donc ici, on a une première Young Gun de Gavin Bayrotter Young Gun. Donc un petit nom encore ici. J'espère que ça cache quelque chose de bon pour les prochains packs. Ryan Strome, Jake Allen. On a une Nolan Patrick Yuri Canva de Nolan Patrick. Yuri Canva. Ensuite, on y va avec le prochain pack. On a une Brooke Chartier, Marquee Rookie Recrue Silver, version Silver. Marquee Rookie Silver de Brooke Chartier. Avec le prochain pack, Arthur Lekonen, on a une Juuso Valimaki, Marquee Rookie Update de Opichi. Donc toujours pas de gros noms chez les Young Guns de sortie aujourd'hui malheureusement. On a une Yuki RU, Henry Yuki RU. Cette fois c'est la Marquee Rookie régulière. Tantôt on avait eu la rétro. On a la régulière ici. Ensuite on y va avec le prochain pack. On a une autre Young Gun de Brett Sonny Young Gun. Ça fait plusieurs fois que je l'ai, c'est Brett Sonny. Mais c'est pas vraiment. Donc, on y va avec le prochain pack en espérant sortir quelque chose de bon d'ici la fin du break. Sinon, ben, on se reprendra pour une prochaine vidéo. Ici, on a une Oscar Lindblom Yuri Portraits Rookie de Oscar Lindblom. Il nous reste 3 packs. En principe, une Young Gun à sortir. Ouais, désolé. En principe, une Young Gun à sortir. Ici, on a une Christopher Heen Marquee Rookie. Ici, ainsi qu'une Jesperi Kotkaniemi Rookie Commence. Donc, ça fait plaisir. Rookie Commence de Kotkaniemi. Avec l'avant-dernier pack. En principe, une Young Gun à sortir. Ici, on a une Yuri Canva de Corey Crawford. Donc, ce n'est pas une Young Gun Canva. Yuri Canva régulière. En principe, la dernière Young Gun se cacherait dans ce paquet. Dans ce paquet-là. Donc, on va espérer un bon petit nom. Ouais, on a une Young Gun ici. Donc, Marc Method, Nate Schmidt, Derek McKenzie, Phil The Trill, Jonathan Bernier,
Marcus Kruger, Alex Killorn et on a une Dan Vladar Young Gun. Donc c'est dommage, aucun gros nom chez les Young Guns aujourd'hui. Mais on a quand même eu des bons noms chez d'autres cartes comme les Rookie Comments de Kotkaniemi et la Marquee Rookie. Quelques bonnes Marquee Rookie. Mais pas de gros noms chez les Young Guns. Donc on se reprend très bientôt pour une prochaine vidéo. Merci, au revoir. J'espère que vous avez quand même apprécié. Merci, au revoir, à bientôt.